kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes na kita, Hulyo 27, tuig 2020. Aksyon Hotline. Pila na gid lang kadlawng nabilin kag magatapos na, magatukis na naman kita sang kalendaryo kag abi-abihon ng pagsulod sa bulan sang Agosto. Ang bulan nga gina-consider nga amo ni ang tigkiliwi. Aksyon Hotline. Siling sang mga kaluluhan ta, sang mga katigulangan, basta gani bulan sang Agosto, amo ni siya ang puwerte nga kapigaduhon nga aton ginatubang. Aksyon Hotline. Kag kada tuig, bisan anuman, nga paninguha sang tagsa ka pamilya, kakaabot ki sa punto, kapag abot sa bulan sang Agosto, tuod no, tiyempo muerto sa mga kampo nagasalig sang ilap palangabuyan, alaw gid, no, wala gid income. Kag ang pinakamasakit, may-ari pa kita sang pandemya. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in, tubtob kita takna alas 9:15 karon nga aga sa anong mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Biyahe sang Fastcraft Bacolod, Iloilo, suspendido. Ini ang panibag-o kag gindesisyonan kahapon nga adlaw sang duha ka mga LGU sa Bacolod kag Iloilo. Labi na gid ang Iloilo mo ning nagdesisyon matapos sang tuman kadamo o kung nagdugang nagpositibo sa kaso sang COVID-19 diri sa Dakbanwa. Aksyon Hotline. Ang may pila ka mga transaksyon kag ang may pila ka mga importante nga i-follow up dito sa Iloilo. Likewise, taga Iloilo, diri sa Bacolod, wala gid, alaw gid ang biyahe. Check talang karon na sa taga Philippine Coast Guard. Kay late na ni Abi naggwa nga information, hopefully wala naman sang mga na-stranded nga mga pasahero. No? Mga na-stranded nga mga individual kag hopefully sa aton sini pagpaybalo sa ilang daan kagagabi na post naman ini sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kabay pa na-inform na kamo. Aksyon Hotline. Ano pagin mga update naton karon nga aga? Istoryanta ang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Oy, padayon nga nagataas. Aksyon Hotline. Ari ang isa ka masubo nga balita. Mayarang karon sang follow-up report ang patrol. May aksidente nga nagluntad sa Banwasang Morsya. Ang inisyal nga report, may 3 kuno ka mga persona nga nagkalamatay. Subject for confirmation with Action Alvin Graba. Aksyon Hotline. Samtang napulo ka mga barangay sa Bacolod, nagka-record sang local transmission. Amo na rin ginakadlokanta. Amo na ni sa karon ang ginakabalakan naton tanan. Yet ang public or ang publiko tidaway lang iya. No, wala lang sila pamatyagan ang ining sitwasyon. What I am saying is, sa pila ka mga lugar, ara naman kuliwat kagabi dira sa Bagsakan, no? Sa Libertad, baw, tani gab monitor ang mga local officials naton, ang mga PNP, mga sir, check nyo man sa Bagsakan, kagabi, baggadto ko, tudo ako na lang isa nagka-face mask kang ako nasawa, anong tabo na sa Bagsakan? Aksyon Hotline. Hindi na sila yung madutlan, hindi na sila yung matapikan. Aksyon Hotline. Karon nga daw isa man kabarantayan ang mangin kaundan sang State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte. O ang tanan nga mga may plano nga magrally, siling sang aton otoridad,
dito lang kamo sa mga campus sang eskwelahan kapin pagid sa UP. Action Hotline. Diri sa aton sa Negros, do way man di UP o diri sa Bacolod, do way man yan UP. Ti may plano di ang pila ka mga grupo militante nga grupo ginalakipan sa pila pagid ka sektor sang sosyedad nga ang plano nila magpatigayon sang hublag protesta no sini nga hapon no imiara pa sila press conference antes ang patigayonon nga hublag protesta. Action Hotline. Alas 8:05 na mo na so parang pila ka madalag ko nga mabalita nga aton tutukan diri sa aton sini nga pagpangalagad. Daw ang aton question na mo ni. Nagademand ang mga doctors, ang asosasyon sang mga medical workers, particular na doktor. Diri sa Bacolod, ang ila panawagan, ibalik sa ECQ ang Bacolod City. Action Hotline. Tikon ibalik mo sa ECQ. Amo ina ang isa ka sitwasyon nga ang Bacolod City istrikto na naman nga magapatuman, no? Istrikto na naman nga magapatuman sang regulasyon, limitado ang paghulag sang tagsa ka mga individual kung wala ka importante nga hilikoton sa gwa o kung hindi ka nangin kabahin sang trabaho nga importante gid hindi ka pagtugutan nga maghalak-kalagaw. Action Hotline. Ang pabangkot naton sa public, abi, ano ang inyo opinion sini? O, sa ginatawag, kaginaduso nga ECQ, konforme bala ka mo? Kaya rin, siling sang health experts, siling sa mga opisyales naton, siling sang pila ka mga eksperto man sa medisina. No less than Dr. Julius Trilon, nga mo ni siya ganing gamit diri sa Department of Health, diri sa aton sa Bacolod kag Negros, as point man sang Department of Health, nga hindi na epektibo, may ECQ ka, and then anong himuon mo? O, hindi bla? Kay kung dapat pag-ECQ, at this very point, kinanglanon tanga may arasang konkreto kadayon nga himuon nga aksyon. Kaya pamangkot diri ma-ECQ kita din ano, matanga malang tagyapon, di ta pagbalagawon ng tao mo lang na, di pwede na siya nga mapahinay ang pagtaas ng numero sa local transmission kag sa mga nagapalauli di. Pero pagkatapos ang ECQ, amo nang isa ka masakit gid. Okay, basi kung damo naman liwat ang mga individual nga magpositibo sa COVID-19. Action Hotline. Tigaling inaya personal kong opinion, pero sa inyo na nung paglantaw nyo, kinanglanon tanagid man subong nga magpanumbalik kita sa enhanced community quarantine Action Hotline. para nga maaktuhan o para ma-address tayo ning problema sa wala untat nga pagtimbuok sang numero sa kaso sang COVID-19 o pandemya dis Bacolod. Grabe ini mo. I'm sorry to use the term, pero ti amo na subong no? Nag-spike ang numero. Halin sa Apor, pakadto sa LSI, pakadto sa OFW. Sang una, siling ka, why kita dapat kabalakan sini, since nga ang Bacolod, ang mga cases di sa aton, why man local transmission? O, why man sang local transmission? Ang mga OFW, malangga pala uli, di sa aton, ang mga LSI malang locally stranded individual, particular na sa high-risk area, amo malang delikado, o halin sa Cebu for example, amo ni silang mga nag-positive kung magpa-idalom di sa aton sa RT-PCR test. But this time, since nga may ara na sang local transmission, and sa Bacolod, hindi pa gid man klaro gani subong kung pila gid exactly ka barangay may ara ng local transmission. Action Hotline. Problema pa gid kay ang sabahin sang syudad mismo, mga kumutong empleyado sa GSO to, can you imagine ang iba niya mga upod to nagpositibo man o ti malaglawagan mo ni,
pwede ni nga maghatag kita kumpiyansa subong. I mean, galibog ang ulo subong sang aton otoridad dalin sa local government unit pagkatos kapulisan kay ang pulis amo ning gin ayo nga magbulig para sa pag conduct sang contact tracing, no? Contact tracing. Ti sa kadamuon ni kung may local transmission na ambot hindi yan maubos ang timpo ka pulis ni siyang pagpangita sa mga posible na contact o kon may haras ang close contact sa mga nagpositibo. Hotline. Ay, perti niya subong ang atong sitwasyon. Nabangod sining mga hindi mapaiway nga mga numero sa nagatalaas nga kaso. Tikita mo naman ang isa sa napiktuhan mga biyahe una bes sa Fastcraft. No, kita niyo kundi ang Bacolod, Iloilo, temporaryo naman naging suspender ang ila sining nga biyahe. Oh. Tima ang ina siya damo apektado diri eh. Ti okay malang na ang mga negosyante ni basi pa man lang kon hinali mag pila ka adlaw ni ang pagdula temporaryo sang ila sining nga kwan, sang ila sining nga biyahe. Masarangan pa nila siguro no ang pag-support sa ila sining mga tawo pero kung hinali mag-decide karon ni ang IATF kung nakulbaan sa nabili na lang nga 4 kadlaw kung anong desisyon sa nasyonal nga magbalik sa ginatawag na ton nga ECQ o mas istrikto nga community quarantine amo ginang worry ko nga liwat magsilirani ang mga negosyo. Halimbawa, no, number 1, halin sa restaurant, halin sa mga nagabaligya sang mga kwandiho, sa public market. No? Kaya ti mga merkado, isa ini sang lugar nga pulunsukan, masami ginakatuan man sang tawo mo. Hindi lahog bala. No, ina nga mga sitwasyon nga dapat gid hatagan sang konkreto no nga pag-akto subong sa aton nga LGU. Sus, daw ako yan ginakibang magamo ni sitwasyon. Alas si Sir Frank Carbon sa aton siningaling ni Action Doors. Alas 8:12 na mga kaaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Antes ang pila ka mga local officials na diri sa Bacolod, kaya doon lang sila. We have Sir Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry and one of the operators ng Fastcraft diri sa Bacolod, ng Wisam Express. Sir Frank, how are you? Good morning. Hello, sir. Action Hotline. Alas 8:12 na mga kaaksyon. O sa inyo gali mga mensahe, pwede ka mo makapadala sa aton sining nga text hotline. Kag subong man sa aton diri nga chatroom sa Facebook kag sa YouTube. Para at least may ara ka mabatian nato na nang inyo sining nga mga komentaryo, ang iyong mga reaksyon. Sir Frank, so rigid na delay yung pagsulod mo. Ari ko, batian na. Ara na? Loud and clear. No, good morning sa imo pero do hindi gid good, do hindi gid good ang morning naton, especially sa mga operator sang Fastcraft and to the people of Negros and Bacolod sa kaso ng COVID-19, Sir Frank? Tama ka, Art, pero kinanglanon siguro nga ilimit ang movement ng tao no? Para unahon ta na yung health issues ta, no? Eh, kung mas damo kuno ang nagagiyo, mas damo tsansa man ang may contamination o transmission. Tingnan sige na lang. Reglahon ta na yung aton local transmission. How do we control this nga hindi maglapta? Then, balik kita matamat naman negosyo Pero sa inyo, bahin dira, bayo kay ang inyo yung mga employees sa Fastcraft, daw ay man sang nagbatyag pa, way man sang problema kung party COVID ya? Kung ganina, daw pasalamat sa Ginoo nga daw ginproteksyonan niya ang taga kruta, no, sa barko, kag ang aton sa terminal mga tellers ta, porters ta. No? Hindi lang iya sang Wisam, bat ang tanan man nga naga kompanya sang barko, Roro kag Fastcraft. Okay. So far daw, ang bread ko daw clean, no? Amo na kadamong tao, so gabay pang sige blessings ang Ginoo da, no? So, nga tao to sa pier mo. Pero sir, sa punto kag panawagan sang pila ka mga doctors nga dapat ibalik kita sa mas stricto nga community quarantine ang ECQ
Ano ang stand rin ninyo? Okay. I'm not a doctor. Mm. I'm not. But sa experience siya, monitor kami closely sa Manila, sa amon to mga grupo man, yung business group. Ang Manila, why na sila subong the total lockdown sa isa ka syudad? Ang ginabuhat nila, daw selective lockdown, si isa inabi ka sityo or Okay. isa ka barangay. Amo lang nang ila kontrolahon, anay, kag i-monitor, kag i-contact tracing, everything. Kay nakita na nilang epekto sa gutom. Punti. No? Nula trabaho, sira ang trabaho. Pag sira ang trabaho, gutom. No? Mhm. Kasi sling nila, we don't, di kinanglan ng bilog na syudad. Abi, lockdown pa and everything. Mm. And may area lang da, either isa sa kasityo or pulo kabalay. Mm. Ang ginabuhat sa Bacolod, subong, kita ko. Ini pulo kabalay sa Banago, ini sa kasityo. Ang na gina-lockdown na sira. No? Kag i-contact tracing sila siguro or Okay. i-monitoron sila for next 2 weeks. Do amo nang lines and thinking namon. We don't have to, SCQ is very, very harsh. Amo Okay. nang grabe sa to sang, I think, daw SCQ to sang, March, April. Mhm. Terrible. Oo, terrible ang sitwasyon to. So Okay. I don't think we should learn from Manila. I think mas advancing Manila, expert sila on how to control that. Mas dako ang area gani nila, meaning they have most like experience siya. Mm. Kagti, kon halimbawa, maibalik mo sa isikyo, pagkatapos isikyo, anong imuon mo dayon? Wala man kagyapon mo eh. Ang butong balon, okay man na kay at least na-control mo ang pagtiyog sa tao, pero I mean, dapat may konkreto, di ba nga... Sir? Ara man lang sila gyapon da. Kung hindi mo sila bilog na Bacolod, imo ipang swabong, ipang kuwan, tanan. Mura Okay. man ka. Ah. Ara man lang na sila gyapon na tiyog-tiyog lang na sila. Everything. Pag abre mo, alap ta naman liwat. No? Oo. Amon sila namon yung may problema, isolate lang sila, lockdown. Then, contact tracing dayon, swabbing sila duwa, tatlo kabalay. Mm. No? Kan contact tracing. So, meaning, epektibo, mapangita mo dahil, ma-isolate mo sila. Aha. Amo na ang pinaka-worst kid, no? Kay siling ko gani, tipunon mong tao, ilimitahan mo paglagaw nila sa komunidad, pero kung ay kabalas ang konkreto, nga nabutang programa, anong himuon mo sinisilaw, ay malang massive testing para ma-determine mo ano exactly ang real picture bala sa Bacolod. Subong, napulo lang ka barangay ang may local transmission, damo na bala ining may mga cases sa barangay, ti kun walay ka malang bastante nga pondo sini sir gastuso ni esmong mo. Wala, ubos pondo tayo sa siyudad. Hindi pwede, why na pondo? Dahil even ang Manila, mga milyonaryo nga mga siyudad to, why sila lockdown sa nila siyudad? Aha. I-isolate lang nila. Kabalo sila, 40 ka gasto. Mukhang 20 ang kwan, ang very negative na effect sa pamilya, sinada, sa bilog na kontrain. So, ang among paglantaw mo na, lockdown mo na isa ka sityo or 4-5 kabalay. Then, muna, ang ngambal mo bala, i-kwan sila, i-monitor, i-swabbing, no? O, kung ma-kwanta, for the next 15-14 days na, oo. Para ma-kwan mo gid sila. Ma-epekto, as you said, kapangita ka epekto. I think that's it too. So, isolate, swabbing, then monitor. Then, sirado gid silyo, no in, no out, no exit, no entrance. So, okay. for the next 14 days. Isingit ko lang kuha ko lang ni oportunidad. May suna ang presidente na ano gina-expect ninyo ngayambal niya karon nga daw? Ang among ginakwan, so subong at this point of time, ang paglantaw namon, amo na, isa number one, paano ang buhaton ta, no? Para makontrolar ta ni ang community transmission na. Amo ni subong aga ginastoryahan ta. Are we going to lock down the whole country, the whole province, the whole city, the barangay? What are we going to do? No, hindi pwede man. Kita naman itong epekto, porting epekto sa to sa March, April to May. Ang isa luwag ng balaan, na how do abuhaton, para nga
minimize o makontrolar ta ang community na ni subong transmission within the community, hindi na niya coming from outside Okay. Hindi dalhin sa abroad, dalhin sa Manila o dalhin sa Cebu. Community transmission na subong ang kinanglan na hindi mo lapta. That's number one. Mhm. Then ang effect sini is how do we prevent nga atong mga distress gid nga pamilya, they're very low income, hindi sila magutuman. We have to provide food for them, hindi pwede, no? Aha. So, amo lang nakita namon subong nga gatamwa gid sa 8:20 Action Radio Oo. Philippine. Yes, sir. so amo nang amon nga kuan nga paglantaw. Community, how do we control Mm. or prevent sang massive na community nga transmission kag ato ang pinaka-vulnerable, the very low income na hindi sila magutuman. They should be still provided food every day, while nag-suprer kita sa problema. Oho. Pero sa inyo, galaom ka mo nga may mga positive side nga ipalayag ang presidente karon sa zona niya? Kaya kadamo man sang positive nga nabuhat ang presidente tayo, no? Ang kagdamo pagid plano nga maayo man and everything, no? Po kalabanan sina long term, like ining billion o trillion nga stimulus fund, massive stimulus fund, no? Mhm. So may capitalize ang mga bangko, kag mga kompanya nga nagsilira nga ang epekto sa empleyado, libo-libo yung kadulan ubra. Okay. Siguro, they have a lot of plan nga, I think some of them, we have done a very good sa health, damo man ta, damo sa i-report, and everything, tigaling kay ang problema, the way katapusan, no? So, hindi mo makita ng Gani. health problems, no? So, biskan ang vaccine nga na istoryas na, wala si, very, very hard to contain. Aha. So, but Yes, I sir. think I think she will have a very good man siguro nga kuan ni advice siya kaguro announce na karon. Kaya subong nagadto na sa community na Aha. in the community nga transmission kag gamat adto sa gutom, hunger, no, sang atong lang mga very vulnerable nga areas. Aha. Sige. On that note, Sir Frank, thank you so much for the time. Good morning. Thank you also, America. Action Hotline. Ina-isa pa lang ka sektor ang ato nakuhaan, pero karon ang konkreto nga aksyon dire kag nano ang ginahimo sa local officials ta. 4 kadlaw na bilin ang National IATF wala pa subong. Sang gin-mention o hindi ta pa masinag ano bala ang direction, ang policy direction sang national government. Bala padayunon ako yan for sure may-ari ni siyang extended possibly nga MGCQ. Halimbawa, kung di gid man mas istrikto nga community quarantine, ako ga-expect nga pagtapos ng July 31, magasigi-sigi ini ang community quarantine, especially nga may ara na sang local transmission diri sa aton sa bahin sang Bacolod City. Online sa hotline. Ang pulis nagapaninguha nga mabuligan ng health authorities agud ipatigayon ang contact tracing sa mga persona nga posible may ara sang direkta nga contact sa mga pasyente. And joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico o BCPO, Public Information Officer. Sir, may ngaga. Action Art, good morning. Mayong agagid on behalf sang amon City Director, Police Colonel, Attorney Henry Biñas, malaputan sa aton nga pag-broadcast sa sini nga aga. Good morning gid sa aton tanan, Action Art. Salamat gid sa time. Sir, Ari, may mga reported na and it was confirmed by the CHO nga bayara na sang community transmission or local transmission. I don't know kung anong exact husto nga termino. Da kay mayara ga siling niya mag-local transmission, tidyo-tay lang. Iniya community transmission, kay damo na gid sa komunidad. Ang police, I understand, mayara kita, sang gingamit, kag isa nga gin-utilize for the contact tracing. Sir, kumusta sumong? Nano ang sitwasyon? Why ga kulang personnel tabang mo sang another task ka ginatag sa inyo? Action Art regarding sini sa mga alegasyon nga nagaguluwa sa nga taon nga transmission.
Sakto na Action Art may naghambal nga lokal may araman community transmission sa COVID-19. But ihatag ta na lang ina yang palamangkutan ng kanang eksakya sa aton nga City Health kay hindi man kita nagapaigo nga mga personas nga mga desisyon regarding sina. So sa aton nga ginakanda ang mga contact tracing teams, actually duwa lang man ang aton ring nga contact tracing teams no diya sa Bacolod. Kag sa Subong naka full alert ini sila sa mga ginapatigayon nga mga contact tracing sang aton nga City Health. Pero kung mag-request sila Action Art additional nga personnel, we are still willing may ara kita gyapon personnel nga pwede magamit kat sarang nga mausar. Ipatpain lang naton liwat ya sa City Health Action Art. Pero Subong, nano sir, ang contact tracing may mga update man na gina-inform kamo da, gina-providean man kamo sang data or directly ginahatag nila ng information ni sa CHO o sa local government unit? Ang regarding sa makuha nila nga mga data, wala kami na diya sang kopya, no? Kaya na directly nga mga data sa aton sa City Health Office. Kung may mga problema, that's the time siguro nga labi na sa mga contact tracing naton, amo na may makalapot directly sa aton information. Pero ini mga report sa contact tracing, this were considered man sa aton as confidential. Di man naton mabasa-basta ini ma-share in public. Amo na nga ginapili lang gid naton ang mga personnel naton nga magaupo dira. Kag ini it is always governed by confidentiality Action Art. Now, siling sa national government, gusto nila nga may restrikto nga pagpatuman sa mga regulasyon. Ang DILG nagmando nga tinakpanay na, may prisuhay na, may multa na, why pa ni sir kamo nakabaton sang specific nga mando from the higher office and the ALG kag sang PNP? Regarding sina Action Art, may ara na kita sina yang mga nabaton diri nga mga direktiba diri sa Bacolod kag inaya maski pa paano Action Art na plaster na indi sa ato niya sa syudad kung kampanya sa COVID-19 kay meron kita gani diri City Ordinance. Pero ang ginahambal nila nga mga istrikto nagligad pa kita kay wala kita gani isang adlaw diri nga wala kita sang dakop. Amo lang na ang aton subong niya nga gina-implementar City Ordinance kag ang medyo nagapadili sa aton mga multa or pina ining aton nga citation ticket. Amo lang na subong nagapadili amon ang kinanglanan pag naton Action Art kaya madalon ini sa police station para maparecord ka ma-print outan sang ilaya nga extract police blotter Action Art. Sige, maki-update kami sinidugang and salamat kisa time. Ginatag karon nga aga Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir. Yes, maraming salamat Action Art. God bless po, mabuhay po kayo. Action Hotline. Pagbalik ta karon, ano ang mga plano? Ano ang posible himuon sa local government unit sa Negros kag Bacolod after July 31? Ano karon ang ila sining nga matikang himuon agud mapunggan ining sige nga pagtaas sang COVID-19 nga cases? May ara na bla kita sang nahuman na subong, ara na sa ila template nga muning ila himuon. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo
balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:45. Siling ni Rafael Caceres, Action Art, Good EM, Looy naman na kung matabo, magbalik, AZQ. Madulaan naman trabaho ang mga tao, kag untat naman negosyo. Sa ako nang ulaton talang advice ka in IATF, kag tumanon talang health protocols, kag stay at home lang anay. Kung di gid man importante magwa, kag pray lang always nga madula na ang virus. Di ko pabor sa ECQ. Hambal ni Rafael Caceres. Sige, ang iban karon naman, dugay-dugay. Action Hotline. Antes na itong kantuan, ano mga plano na sumong ang set-up diri sa Bacolod. Yan, sa nabilin, 4 ka daw antes ang pagsulod sa Agosto. Panibag-o na naman ining hangkat kag nanong desisyon sang National IATF sa Kapalaran sa Bacolod. Unahon ko lang si Action Alvin Gravas Patrol kay may ara sang aksidente nga nagluntad sa Banwa sa Murcia, may mga nagkaramatay. Ano ba lang detalye sa likod sa nga balita? Action Alvin, good morning. Aksyon Art, tatlo konfirmado ang napatay sa aksidente diri sa area sang Kaliban Banwa sa Murcia. Mga malapit na alas 9 antak na kagabi, diin ang nagkalamatay diri gingkilala kanday Mark Lawrence Guansing, 17 anyos, Shelmer Javier, 18, kag ining si Justin Maderada. Justin Maderada, 16 anyos, lunsay nagapuyo sa Kaliban proper, Banwa sa Murcia. Samtang pilason man, kanday John Ryan Cruz, kag Carlo James Lopez. Now, sa initial diri nga pagpangusisa man, ni Police Staff Sergeant Gerson Quison, ang traffic investigator sang Murcia PNP, diin ang ang suspect diri nga ginkilala man kay Emilio Salvador, 38 anyos, nagapuyo ni siya sa sitio Pinunggan, Barangay Punta Salong, Banwasang Manapla. Ang sitwasyon subong diri Action Art kay ari kita mismo sa area sang Kaliban proper, Banwasang Murcia. Ari pa diri nagapabilin ang salakyan nga Suzuki Carry nga ginamaneho ni Emilio Salvador, amling suspect nga nagbunggo pagid diri Action Art sa isa ka tindahan sa Batsuyan. Ang malain pagid Action Art kay nadalasa pagid Action Art ining duha pa ka mga Suzuki man nga salakyan, Suzuki van, kag isa pagid ka salakyan nga Suzuki nga ang sitwasyon halos na wasak gid ang atubang sang salakyan sini ni Emilio Salvador nga ang duag Action Alvin, bali ang natabo sini gadululog ning iban, bali siya lang gini ang daw na miscalculate niya, nawadaan control. Yes, Action Art, nagpakikangot kita kagina kay Emilio Salvador sa diin sunod sa iya. Medyo madasig ang iya sinipagpadalagan. Halin siya sa north going south direction. Pabacolod ang direksyon niya. Pabacolod siya, oo. It just so happen nga sunod sa iya sa kurbadahon kay ari kita diri Action Art, medyo kurbada gid man ang lugar. Nga imbes nga going sa maayong direksyon, ni just so happen nga nadulaan control rason nga nabungguan iling 5 ka mga kabataan and 3 diri kumpirmado ang napatay sa nasiling tana, si Shelmer Javier, pila na ganing edad nila? Pila na ganing mga edad nila? 17. Ang una to nga ngalan, ano to? Mark Lawrence Guansing, 17 anyos, dead on arrival ni siya sa Bacolod Adventist Medical Center.
na patay man samtang ginabulong si Shelmer Javier, 18 anyos. Kag ining si Justin Maderada, 16 anyos. Gaano ni sila? O sa nabungguan sila? Ga-standby? Ari Action Art ang utod man sang isa sa nabungguan diri nga diri mismo sa Batsuyan. Ma'am, ano gitong ang pangalan ta gani, ma'am? Si Emily Joy. Emily Joy. Ano man ni si Utod mo si Carlo James. O ano gid plastada kagabi? Kay basta diri na di sila usually katambay mo. Kami kapanyapon ginadi sa sulod gid kuya sang Batsuyan namon tapos sila katambay ka pa music na di sila kay everyday do ari na di sila. Oo. Ang basta duwag ara siya sa gutter sang dalan tapos ang duwa ara sa bangko kay may bangko kami mo sa Batsuyan namon ara da. Basta nadumduman ko lang tanag lang tanan tapos ang ano lang bala sang guma guro amo lang napatian ko tapos sanay mas masana ko una ko nakita puti lang tanan tapos ang manghod ko kakapit na. Kakapit na siya? O, kakapit ang manghod. O, ang manghod mo na okay na siya ara sa ospital? Ari na yan, ari na. Ginapagwa na. Ara na siya? Nagkakabit man? Nakakakabit siya sa balayan? Sa balayan o kakabit sa may... Kakabit sa Drinamon sa amon ni Balaw. Sa Miss Wire na Balaw. Sa Miss Wire Action Art? Tumabog siya? Oo, naglabog siya. Oo, kaya baya wala man siya kuno kalumpat, sumining naglabog gid saya. Oo, ang pastada diri sa mga nagkalamatay, anong pastada sitwasyon kay Mark Lawrence Guansing kagabi? Kita mo. Basta wala na gid jaga, ano na gid sa kay pag kagabi ano na lang ang dayon ang salakyan kay kita namon si Buna si Shelmer Javier bilagagiyo pamaras sa may talong sang salakyan insigida na ya dayon ang salakyan igin wala na kami nagulat gin pasaka na dayon ang salakyan. So in short naglalabog ni sila tanan kay gapungko lang ni sila. Oo, ari din pulungkuan dito na sila naglalabog. Art naglalabog ni sila Action Art kay dati small lang gid ang bilin di nga ari sa balay. Kasi si Carlo James ari lang din sa stante ni mo siya lang gid din nakapungko sa stante na di ba lao? Siya lang gid na daya nakapungko. So siya natamaan gid ni siya. Wala si Carlo James wala na yan. Ang ara ang sa gutter area kag ang sa bangko amo na sila ang natamaan. Pero okay na si John Ryan. Okay na. Ryan, kamusta na siya siguro? Okay na sa. Ara pa siya ako sa panti? Pero ara pa sa. Ara pa siya. Pero okay. Manghod mo nakagwa na? Oo, nakagwa na siya. Kaya gintahi lang ang iyang atiil. Oo. Kag ang sa dalunggan niya gintahi man. Kaya nakuha ang iyang dugin balik lang balang iya dalunggan. Oo, ano nakakas? Naging ari-aring part ni Balaw. Portion sa may talong sang Dalungan Action Art. Medyo nag-isi. Nandun na las na niblang ari o. Uskin balik lang. Balik lang. Sige, pagwa naman kami dayon. Kaya among malang. So, ang sitwasyon siyang mga nagkalamatay. Anong palayag yung driver? Doon na nagpa-blatter sila. Nagpa-blatter. Action Art, nagpakig-istorya kita sa driver. In fact, ang signal na ginausar ta subong ang iyasang globe ta Action Art kay diri na interview taman ang driver. Base sa pahayag sa driver Action Art ako sini nga nakainom ni siya Action Art. Sus. Nakainom. Tinga do may mga lagob ang matay ato nga gin-send mo nga picture. Yes, Action Art. Nakastiguhan pa ni siya kay magalagob tong mata niya. Oo, kay siyempre wala naman do instinct na lang bala siguro sang mga tawo nga amo na. Oo. May gani kay why siya napatay to sa kastigo siya? Mayo lang kay why siya napatay sang kastigo sa Action Art, no? Pero ang initial diri kay nakitaan mo, ano na kurba dahon giman Action Albino, din gani kun tabok sa Taytay ka na? Antes kung halin ka sa north direction going pa Bacolod, antes ka sa Taytay nga dako Action Art. Antes. Oo, antes ka sa Taytay. Okay. Amo ning diri sa area medyo korbadahon man na damo na balay kilid pa daw kilid bulubongyod mo no? Yes sir. Dira gali siya pangdalasa ya? Diri gid Action Art sa man Tug na kayo man ang dalan da? May portion diri Action Art nga ginakayo nga dalan sa Orounhan pa. Okay. Sa Orounhan pa medyo layo pa diri Action Art. Pero kung going ka south na direction papakolod abi medyo matawhay pa man ang dalan, just so happen nga damo pamalay diri Action Art.
Sige. So, amo ni ang So, ano yung kaso ato bangon yan na istorya mong pulis? Nagpapig-angot man kita kagina kay Police Staff Sergeant Gerson Quizon, in fact, kinahulat naman ang jefe niya sa action na art, no? Pero ang initial suno saya, multiple reckless imprudence resulting to multiple homicide and physical injury and damage to properties. Kay guba ang atubang sang batsuyan nadala sa ang duha pa ka mga salakyan diri action art. So amo ning sitwasyon diri action art sa Kaliban Banwa sang Murcia with action ipapati tanang karon ang tingog man sang driver nga aton sinigig pakikangutan kagina sa area sang Murcia PNP. With action na ni Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. 3 ang konfirmado nga patay sa ning aksidente. Ang driver allegedly nga nakainom amo na bala ko nakatungging gani. Hindi na lang magmaniho sa salakyan. Action Hotline. May ganito, why siya yan puruhan sa gastigo to sa pamilya. Siyempre, ang reaksyon, sila ko makita, makurong ka sa lablay, ito kung nagkalamata yung pamilya mo. Ano man nga, hindi maggatag kumpiyansa. Kapin pa ko nakainom, hindi na magmaniho, bala, bawara, naman nga, subo-subo ni kiti 3 gido, ang mga nagkalamatay sa sining aksidente. Morning lang dara kay Jerry Rombini, so gamonitor siya, si Cyril Aniclito, ginatamayo man, siling yan ni Michael Malbas niya, agri ko yan, ibalik ang ECQ. O, kamo yan, anong inyo say dire? Patas lang sumong, 1-1, may naga-agree, may naga-disagree. Action Hotline 2006. Going double ID for best public affairs program for radio. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan.
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Marami ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Good morning lang kay Digong kag paring Junjun na Mercurio na dira sa Singkang may nga dira siling ni April Banaag. Ya good morning Axelard, pabor ko sa ECQ kung matapos ang 15 days wala nang virus. Pero kung may ara pa, big no. Kung kay naduraan ko bra sa virus, nga ini 3 ka bata ko wala pa ko bana. Thank you gid. Sus kita mo lang na. Problema ginatod, way ka obra, may kabataan ka pa, ti way pa siyang kadaan katuwang sa pangabuhi niya. Kay nung Bart Tirapos ko, Caraballo, may ngaga, kag kay nung Efren Tantoy Tan, dira sa Castiliana, o kay nang Badida, ay regards lang ko. Dennis Richard, Timo Roma, may agaman, Migs Kasidsid, ayos kay Philip Laurente, kag Engineer Arthur Normandy. Salamat gid sa inyo na damo ang sige, paborman ko, kung sigurado madula, tigaling way niya makapasiguro nga madula ni siya dayon. ECQ, matinirang tawo, okay, mana, no? Butang mo, 2 ka semana, 14 days. Pero ang kumo may community transmission na, ang iban nga daan, ang yawer nga daan nga klase, animal klase COVID-19, kisa ang pag-develop niya kapag tinarslawas ang tao, nagligad to 14 days lang kuno mapatay. Katingalahan ng iban kapila ng kadugay na kalawig na tiyempo nga dito sa Manila nagatiner pag-abot tiga positibo pag ani ay perti dito sa Takuling boy kapila na din nga may mga cases mano si Kapitan bag-o lang ang nakatungkaon natapos ang SAP may problema naman kay ti mga upod yan ng Kapitan ni problema man sumong kapin pang may mga gin pang lockdown blaw. Online sa hotline. Joining us this morning is the Liga ng Barangay President, Councilor Lady Glish Gonzalez on the line. Councilor, may ngaga? Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Abi ko gani, dara sa imo lugar, makatibawas na sa monitoray sa COVID. May nag-positive pa naman das lugar mo, ma'am? Yes, Action Art, no? Nagapang garden na kaya tapos na si SAP. Sa first tranche, no, 5,095. But after lunch yesterday, naka-receive kita information na may positive case kita. Tag mga thickly populated areas na ang affected. No? Last do, hapos lang kay subdivision areas. Oo, subong, this is the first time sa Barangay Takuling na thickly populated areas ang affected. So anong measure nga ginahimo ta subong sa sinay lugar, ma'am? Okay, isang day seal off sa ang area, no? Right after na naka-receive kita confirmation, kay there are some na nag-escape na kay una pa sila nakabalo sa barangay. No, so nag-escape na, but as a part of the protocol, ang seal off si barangay, but upon the recommendation of the City Health Office, no? So ginhulat pa si Dr. Infante para mag-determine sa 30-meter radius na i-seal off. Then, sa subong naka-seal off na ang 3 kapukokan natin. Gani man. Ang mga barangay kapitan, ma'am, nga kapinpagin mga lugar nga ginpang relay nga may ara sa SELD o nakasugilanon kamo do kapin pati kamo ang mga kapitan dire do mo gining malukdo sang responsibilidad kag pagpalibog kung paano ni sila mabuligan alin sa pagkaon pag-regulate sa mga tao sa komunidad. Yes, Action Art, no. Ang ato na food pack, wala problem kay si Kong, kag si Mayor Bing, may mga food assistance, no. Ang ato na DSSD, may mga food assistance. But ang ato, ang problem, gitsubong sa barangay is, ang short na kami sang tanod, kaya hindi man nato ma-pull out ang mga barangay tanod sa mga subdivisions, kag other areas, kay ang peace and order ta sa ilang area, ilang taman i-maintain. So, nagalambot na kita sa
subong sa force multiplier, no? So, ang ginapray lang namon na hindi mo maubos si force multiplier Sus. nang sa pag, tanis ng seal off. No? So, amo ng difficulty namon sa mga action art. And, aging padangat na ni sa IITF, message ko na si Vice Mayor Elcid, na about some concern sa mga ato ng mga kapitanes, no? Kag ang ato na barangay, hindi na gid kami ka-afford to feed the barangays, no? So nang ang rest assured mo na ang city ara sa pagbulig sa amon. But ang amon na problem dito subong is the manpower kag ang mga other Kita mo lang. concerns pagid namin. Tikapin, pag-iduay man ito pa makumpleto kung ng training to sa mga B-Hertz kay apat Yes. pa man lang mo. Kabarangay? Yes, action art. Yes, action art. Kagin, tapagin paspuunta sa buong kay hindi pwede ang gathering. So, yun na lang ito. Tapang possibility na ba ma-online meeting na lang or online training. Virtual na lang? Yes, so virtual. So, yun na, sa buong gina-workout na with the City Health Office. Yes, ma'am. So, anong imo mensahe sa katapusan sa mga taga-Takuling da, partikular na dito sa kabukiran tong sa imo nga case, no? Yes, Kabukiran, Purok Leryo, Kaga, Purok Masagana. Damo ba? 3 ka purokid? Yes, 3 ka purok. Pila ka case na mamaw ang naggawa nga latest? Okay. Isa na, go ang part na siya sang 19. Hindi lang ko kaano sang number good. But Okay. All they're employed sa Office of the Senior Citizens Office na to. Gani man. Sus. Oo. So, why man mga sintumangin pa inalom na sa swab ni ang mga pamilya nila kag mga close contact nila? Okay, as of yesterday, asymptomatic sila. Ginahulat pa ang swab sa family na paghimuon. So, hulat kami coordination with the City Health kung saan nila ubahon ang swab sa close contact. So, subong ang barangay ta nag-contact tracing na sa mga nagabulig contact tracing. No? Kami kita yung contact tracing team but nagabulig pagid si barangay. Bauti, halong gid ma'am, halong gid. Ining kabukiran Lirio kag ang kwan hindi ni siya gani dapit da man. Anong mga landmark nga lapit ni sila? Okay, ang ato na Purok Leryo, beside Bamsi, no, may hatada Bangga, da Madam Purok Leryo. Then ang ato na Purok Kabukiran in front of BAR, may may isa tada ka Purok. Ang Purok Masagana, lapit sa ato na backup 6, sa may City Guandiin, pasulod sa Action Art. Ay, so, mga total number of families affected, mga more or less, may pilang data ta ma'am? Yes, as of today, kay kagapon, naghatag na kita food pack, so na-determine tigil ko ang total number of household. Total number of household is 57. Sus, grabe, 57 balay. Pila ka tawo? Pasubong gina-check pa. Yes, kay nag-late na kami, mga late afternoon na natapos ang sealed off naman Action Art. Sus, sige. So, sa mga taga-Takuling, kuro ba si may mensahe kag tugon kada sa mga kapinpasling mga purok niyo? Yes, ang ato na mensahe siguro, especially those sa nag-escape na within 30-meter radius, no? So, yes, kaya prior pa lang ng seal off, nag-escape na sila. So, napanood yan, nag-short na kita sa tanod, ang ato na hindi ka muna maisa-isa yun, no? But kung nag-care ka mo sa inyo na ginkantuan, kung sa inyo na workplace, kung nag-ubra ka mo subong, mas mayo pa siguro na mapuli ka mo balik sa inyo na puluyan, no? It's a matter of 14 days, kag you are saving hundreds and 1,000 lives, no? So, dapat mabalik kita kay that is part of the protocol, no? Kag ang sa palibot naman yan sa Barangay Takuling, no? Especially sa affected area, instead na ma-discriminate, mabulig kita pangamuyo kag kung those na ato ng mga nakabarangay na may sobra, no? We can share man sa inyo na foods, no? Kaga or in need na para ma-share ta sa affected areas kay ang government hindi na ka-afford na pagid, no? So may kina-prepare pa kita na iban pagid. So kung maka-share kita mas mayo pagid kay gina-appreciate na sa Barangay Council. Ang mga nagplagyo ni Plakbilog ni? Gina-account pa naman sa Action Art. Sige. On that note, Councilor, salamat sa time. Good morning sa imo.
Thank you, Action Art. Action Hotline. Inanunggad-gad din sing iban tong pagkabalo nila prior abi nga may mga report. Ang iba na nag-iskirda. Ti ang lain sila kundi ito sila naggaladto. Ti okay lang na kundi kaya positive nano nga thinking aton man imbis makabulig bla kita, nagdugang pakita sa problema. Dili ka kita sina kung halimbawa karon nag-positive ka. Ang gigatuan mo tong pamilya mo, kung upod mo sa trabaho, ginbutang mo lang sa langalang baw ko operar man kita ay maluoy man kamo. Amo na ganingan ligat to siling ni Vice mga muyo na lang ko sobra na niyang iban ang katigas sa magulta kung kaysa mo ning makadalagid sa aton sang kalalatan bla. Okay malang na iya kung matapikan kaya nga resistensya mo makarecover ka. Pero ti kung nang tapikan mo kung pagpuli mo sa balay mo, ang iban to matapikan mo kung magkalamatay. Mahappy ka? Sorry no, pero ti amo na ang realidad mo, virus ang kontrata sa buong. Virus ang kontrata, tigit lang tawag lang sitwasyon no. Damo ang mga tao nga nagapositibo, kag kung magpositibo, okay lang na kung di mag-hospital. Kung ma-hospital ka na ganing, inang nagatinga-tinga ka, sino mabulig si imo karon to, sino magasto si imo sa hospital, hindi niya masuportahan tanan sa gobyerno, ha? Bawa, kalisod kapag kayimtang aton. Dugangan tani karon sa udto kay way naging good time, ha? Diri sa aton na pagpangalagad. Thank you for listening. Ang ako lang dinig mabilin sa inyo. Pabakuron talang yung immune system ta, bisan ano pang problema ginatubang naton, immune system. Thank you for listening karon nga Lunes, July 27, 2020. Action Art tayo hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. These were Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon